150 тонна кхел йоьду жима машен 90 метр кӀоргачу бердах чу а яхна, цу чохь хилла кхо стаг велла. Бераш ца хилла цаьрца. Беллачийн декъий хьаладохуш операци йолийнера оршот дийнахь, 18 орцанхо а, йиъ техника а тӀе а оьзна аьлла орцанхойн урхаллехь. Наркотикаш яьхна цуьнгара аьлла бехке винчу бакъонашларъярхочун Титиев Аюбан дов оршот дийнахь кхидӀа хатта долийна. Иза бакъ хиларан аргументаш йоллушехь, кхелан сацам иза бехке веш хир бу аьлла хета Титиевн адвокатна Дубровина Маринина. Шо хьалха дуьйна лаьцна ву Соьлжа-ГӀаларчу «Мемориал» офисан куьйгалхо Титиев Аюб. Даханчу шарахь ГӀалгӀайчохь маслаӀат дина вовшашца мостагӀалла лелош хиллачу 90 хӀусамна юкъахь, царлахь чӀирехь хиллера ялх доьзал. Дукха хьолахь некъан бохамаш бахьана долуш, я дош дашера долий гӀуьтту шина агӀонна юкъахь девнаш аьлла билгалдаьккхина комиссин куьйгалхочо Акилов Сайд-Хьусайна. ТӀейогӀучу заманчохь дахаран хьелашца доьзна девнаш а, шинна юкъахь лелаш конфликташ а, бизнес бахьана долуш айдина мостагӀалла а дерзо Ӏалашо ю шайн аьлла гӀалгӀайн маслаӀат тобанхоша. Шемара Дагестане юхайирзина Къилбаседа тӀеман полицин батальон. Оьрсийчоьнан эскархойн тобанийн объекташ Ӏалашъяр, паргӀатъяьхначу кӀошташкарчу маьршачу бахархойн къепе латтор, церан кхерамзалла ларъяр, гуманитар ковраш чуйогӀучу заманчохь церан терго латтор. Иштта дара тӀеман полисхошна тӀедехкина декхарш. Гуттаренна Буйнакскехь куп туьйхна цӀа баьхкинчу тӀеман полисхоша. UFC-н чемпион Нурмагомедов Хьабиб Карагандарчу берийн хӀусамехь хилла. Журналистийн терго ца хилийтархьама, ша вогӀий ца хоуьйтуш кхаьчна хилла латархо Казахстане. Хьабибе кехат аьлла йолийначу акцин гурашкахь дара чемпион Караганда кхачаран бахьана. Берийн цӀийнерчу кӀанта дехар динера цуьнга шаьш долчу вар тӀедуьйлуш. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза аьтто бу шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.